One by one. One by one, Pinky man a come up di hill. One by one. One by one. Pinky. Oh, yuh deh? A weh Pinky deh? Pinky. Yeah, weh Pinky deh? Uh-oh. Weh Pinky deh? Pinky inna house. She inna house? Yeah. Yuh call her fi mi now. Mi call her? Yeah, gwaan and come. So yuh come back so fast? Pinky seh mi fi tell yuh seh she nuh deh here. She absent. She absent? A wah she up deh a do? Wah she up deh a do? She a cry. Fi wah? 'Cause she go up a embassy and she seh dem gi her one green card, something. Yeah, dem seh she nuh get through. Yeah. A green or a yellow. Mi nuh know. Mi nuh memba. But dem seh she can't go a foreign. Yeah. Yuh have father? Yeah, yuh have father? Yeah. My father thief goat. Fi mi thief cow. Fi true? Yeah. How much cow him thief? Five last night. Last night? Yeah. Wow! Your father a big thief then? But fi yuh one a bigger thief, tell mi bout him now. Oh. Him nuh deh here now. Yeah. Him gone borrow somebody taxi fi thief two more goat. But Pinky can't cook.